Twikormo ADC village o ponchayat habanok luku hamkraini bagwi haphangni bwkhaktwi khungsa tangjakna tongmani. Phiya 29 Krishnapur Assembly ni MLA Doctor Atul Debbarma khani muchungtwi thaio tangnani naio hwnwi kok silchakha. Abono kitingwino tini phungni damchisa tammani jorao Twikormo ADC village ni lukurok ponchayat habanok tala rilaikha. Yagulo Mungia kamini BDO Sushil Kumar Reang tai Additional BDO Stephen Reang thaio phaiwi lukurokno kok rikha. Lukurok bai phainai bwskangni 2 June salmario Devendra Hatio achuklaiwi luku chajakma thaiono ponchayat habanokno achuk rijaknai hwnwi kok ri kwlangkha. Aboni yagulo lukurok ponchayat habanok tala khulogwi rwlaikha. Amo borok sa back date ro borok ang je khwnamani mote wngkha o wngya. Omo ro 21/11, 16/11 2021. Borok tamni sika 9/5. Abo election je gana abo 40 tong. Borok aphuru omo kunu wngya. Mo back date o resolution borok rikha. Soi bo back date o rikha to borok. Iko oro swnamjak rok. Abo to thik no. Tabuk ang kaisa kok sana naimani hwnkhe jehetu oro tabuk to chini panchayat body kwrwi 2000, tabuk to kichu panchayat body chini kwrwi kha. Thik ase, sir. Hwnkhe age 2018, 19, 1 ni jorao kintu chini panchayat body tongo. Panchayat body tongo. Aboni bagwi sir chairman ni soi rijak Anjali. Aphuru jekunu selection khainai thangkha hwnkhe kaisa borok committee o chonai nango. Borok noi jon dengkha, na 11 jon dengkha, borokni member tongo. Right. Sir, o borokni member ni aphuru soi kwrwi. Member sir, aphuru soi kwrwi ni sir. Chairman. Aphuru to 2018 song government thangkha, kene dissolve khai rijak khe joto committee. Ang kaisa pura joto para mili waisa miking khaiwi, gram sabha khaiwi, oro chwng chini tahsildar no chwng nanai. Karon SDM ni representative tahsildar ba DCM, chwng tisa binai, chwng ni jephuru chwng chesta khainai, chwng tangnai, panchayat secretary tangnai, joto para ni lukurok no joto tongdi, aphuru bo jaga khainai kaisa chwng selection khaima khe chwng oro chwng joto soi sakhor khailainai. Hingke sir, apni abo secretary no copy rik langkhe ba order rik langkhani je ang khe dakok thu hwnwi. Khainai chwng miking khairino joto karon tabuk to charta ward ni tongo. Ekta ward ni kwrwi thangkha. Borok bo kisa kha rwjaknai. Hingkhe aphuru khula mela no joto bai salaiwi bo jaga khlai kha hingkhe subida wngnai jotoni bagwi. Obo salaiwi kaisa siddhanto khlai khe chawa nangma.